Pemirsa Betawi Ngaprak dimanapun Anda berada. Kali ini saya mau ngasih oleh-oleh buat para pemirsa semua. Jadi begini. Sungguh indah kota Nabawi. Di sekitarnya pohon zaitun. Jangan ngaku anak Betawi kalau kagak bisa pantun. Ada lagi nih satu. Emang enak si kolak ubi. Yang ngasih namanya Paman Darji. Lu jangan ngaku umatnya Nabi kalau kagak bisa ngaji. Paham, paham. Ke Tenabang membeli kutang, dibawa kapal pergi belayar. Orang-orang pada ngutang, kita disuruh bayar. Payah banget. Nah, sampai sini dulu ya, pemirsa Betawi Ngaprak. Wassalam.